Živijo, danes bomo igrali pesem Sladka kot med od Midva. Kitico igramo E-dur, G-smol, C-smol, A-dur, H. Potem pa G-smol, G-dur, C-smol, A in H. Kitico igram s trzalico, vendar operam strune. Igram vsako posebej. 1, 2, 3, 6, 4, 3, 1, 2, 3. Pri C-smolu 5, 4, 3, 1, 2, 3, 5, 4, 3, 1, 2, 3. A-dur 6, 4, 3, 1, 2, 3, 6, 4, 3, 1, 2, 3. H 6, 4, 3, 1, 2, 3, 6, 4, 3, 1, 2, 3. 6, 4, 3, 1, 2, 3. 6, 4, 3, 1, 2, 3. C-smol 5, 4, 3, 1, 2, 3, 5, 4, 3, 1, 2, 3. A 6, 4, 3, 1, 2, 3, 6, 4, 3, 1, 2, 3 in A 6, 4, 3, 1, 2, 3. Refren igramo A in H, E, Gis, dur, C-smol in ponovimo. Pri solotu imamo podlago Fis,